Good morning, good afternoon, good evening, according to where you dey watch me from. I greet the house, I greet everybody. This Mama Africa, Mama Africa for real. So we don come again, our Ogbonge TV. Now we dey come. Now we, our Ogbonge YouTube. I wan give una small thing. Before I give una small thing, as I usual, I will greet you, greet una with my language. Isoko Ado, Urhobo Ado, Owelogbo Ado, Urhobo Ado, Ughelli Ado, Itsekiri Ado, Ibini Ado, Edo Ado, Yoruba Ado, Manuwado, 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 Iye. Iye. Una do. So anytime if you dey pass by, you dey come from YouTube, if you dey come from Facebook, if you dey come from Instagram, if you dey come from WhatsApp, Twitter, if you pass my YouTube channel, subscribe and press the notification button. Okay, and drop comment is important. Don't miss to drop comments. It's very important. So, my people, wetin we wan talk today, we wan talk about Jesus Christ. Our Lord Jesus Christ that is coming very soon. Now we wan talk. So, subscribe and God will bless you. Before we start, may we pray small prayer. Father, Lord, we thank you. We give you all the glory. Thank you, Lord, for today, to make us to see this today. Not by our power, not by our might, not by say we are intelligent, not by we are say good, because it's your power, it's your grace that we are alive today. Some people wake this morning, they go find themselves in mortuary. Some people wake today, they go find themselves under the trailer. While some people wake this morning, they find themselves in the hospital, in the theater room. But you wake up today sound and safe. Oh, my dear sister, you have reason to praise God. You have reason to thank Him. Thank Him, thank Him. He's a good God. Oh Lord, we say thank you. Thank you for all you have been doing in our family, our children life, our husband life, and our wife life, our brethren, our loved one. Oh Lord, we say thank you. We glorify your name in the name of Jesus. Any area we sin against you, have mercy and forgive us our sin. Don't use our sin to punish us. For in Jesus' name we pray. Amen. I cover this prayer with the blood of Jesus. I cover the word I want to speak with the blood of Jesus. Amen. Hallelujah. My people, na one small kpekele thing now I wan tell una about Jesus Christ. Una know say this time when we dey so na the end time, and Jesus, our Lord Jesus Christ is coming soon. And e no good make you wait till the day wey e go come before you go give your life to Christ. E no good make you wait the day wey e go come, because you no know the day wey die go come. You no know the day wey you go fall for ground, you don die. No wait till the day wey the Jesus go come before you repent. I advise you now, and I beg you now, as a brother, as a sister, as a uncle, as a auntie, as a cousin, as a niece, as a children, I beg you now to give your life to Christ this moment before e too late. So before I start, I want to read the quotation for now. The quotation I want to read, I wan read Roman 12:2. Roman 12:2. Wetin the Roman 12:2 tell us? Wetin the Roman 12:2 tell us? In your house, you fit still read am by yourself. E say, do not conform yourself to the standard of this world, but let God transform you inward by a completely change of your mind. Then you will be able to know the will of God. Then you will be able to know the will of God. Conform. He say, don't, he say, do not conform yourself to the standard of this world. He say, make you not convert your, that is, not imitate yourself with the things of this world. Not look the things of this world. No dey look the stand of this world, the things wey the worldly people dey do. Say no do am. If you be child of God, If you don repent, no move, no move, no move, no compare yourself with the things of this world. The things wey bad bad thing wey people dey do, no say I no mean anything. No mix yourself together. No mix yourself together. This place tell you say no mix yourself together with the things of this world, because na the things of this world dey kill us. The things of this world dey kill us. You understand? He say, but you will transform yourself to the standard of God inward and outward and inward. He say you go transform yourself. So how dem take dey transform a person self? If you be winch before, you go transform, you go throw away the winch. If you be smoker before, you go throw away the smoker. If you be 419 before, you throw away the 419. If you be adulterer before, you throw away the adultery. If you be type wey dey go meet another man wife, another man husband, I mean, you no go go meet another man husband again. You know say this man don marry, you go still go meet am. Na mean say you never transform. But this place, he say if you don know God, you go transform. You need to transform completely. He say you go transform yourself inward and outside completely. You go transform. So how you take dey transform yourself? If you be thief before, you no go thief again. Na be the transform. You go throw away the winch. You go transform inward and outside. The outside, people go dey see you say, ah, this person don change o. If dem see you, if dem dey see you, maybe the way you take dey dress before, dem go see you, dem go say, ah, this person don really change. So na im be this quotation. So if you talk say, may I read am again, may I read this. He say, do not conform yourself to the standard of this world, but let God transform you inward by completely changing of your mind. He say your mind go change. The way you dey reason, you go change. If you say you be child of God, the way you dey reason before, maybe that reason wey you dey reason before, wey your mind dey tell you say go thief, go thief, go thief. Your mind dey tell you say go thief. Your mind dey say go meet that man wife, that man wey don marry, go sleep with am, go meet with am. He say no. He say your mind, e go transform. Your mind go change. E go change to another person, to a little baby. E go change to a little baby. You no fit say you be child of God, you still dey thief, you still dey fornicate, you still go dey sleep with another man, man wey don marry. You no fit go dey sleep with am. That mean say your mind never transform. You never change enough. Your mind never change. You no fit talk say you be child of God. You go still go dey meet agbero. You go still go dey do like agbero. No. You no fit talk say you be child of God. You go still go bar. You go buy drink put for everywhere. Everywhere, everywhere go full. You go dey say you take three bottle, you take five bottle. You never transform be that. You still be the same thing wey you be. You never transform. You never be a believer. You never be a Christian. You must transform. You must convert. You must convert. Without you no convert, you no go fit. You no fit call yourself say you be Christian. You no fit call yourself say you be believer. You no fit comfort yourself. He say of your, he say renew by a completely change of your mind, then you will be able to know the will of God. You will know if you don convert, if you don convert, if you don change your mindset, your thinking. He say you sef, you go know say I don change. You sef go know say I no dey live that wayward life again. You sef go know say, ah, I no dey live this wayward life wey I dey live so, I no dey live am again. You go know. So he say you go change, change. Eh? He say you go change. And he say, and what is good and is pleasing to him and is perfect. He say what is good, what is the good is pleasing. He say what is good, e dey nice, e dey, people dey like am. People dey like wetin good, wetin nice. But wetin dey nice? If you say you be Christian, you be born again, you see, you go dey, your dada go dey your head. If you even your outward, if people see you sef, dem say, "Ah, this one, no, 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 this one no be Christian." Only you don judge yourself, and people don even judge you. So this place, this little message now I wan drop for una. If you come across this YouTube channel, subscribe, subscribe. God will bless you. Subscribe and repent, repent fully. Don't repent with your mouth. Thank you, everyone. May God bless everyone in the name of Jesus. Remember, this channel, we have so many things we will do. Time is coming, is now next year program. We have many, many things, many projects for this YouTube channel, different, different things go dey come this YouTube channel. I pray God will improve us, different, different things. We want to be taking care of children, disabled children. See the disabled children, want to be showing them love. Disabled children in Africa, they no dey show disabled people love. We will begin dey show disabled children love. Na next year project, disabled children and the old, old women, our old mama dem, our old papa dem, we dey show them love. May God bless everyone in the name of Jesus. If you want to be part of the project, you can inbox me. If you want to be part of loving our mama in the house, you can inbox me. May God bless you in the name of Jesus. We want to empower them. Our mama dem wey dey get depression, our children that dey get depression, we want to empower them. This next year project, may God help us in the name of Jesus to get the heart of love, heart of love, to get heart of love. Amen. Thank you. God bless you.